Okurugiirira aha mugambirizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga ekya Kigezi, SP Nelson Tumushime, Pooriisi yaaherize kwetereeza kandi bakwataniise n'ebindi bitongore eby'ebyokwerinda okureeba ngu akaruuru ka nyenkyakare kagyenda kurungi. Itwe nka Police nituza kukuuma polling stations, nituza kukuuma abaraabe nibarondesa akaruuru ninga shi polling officials, ba candidates na ba agents baabo nituza kubakuuma kureeba ngu baaraaba omu karuuru bataine buzibu bwona. Kwonka na n'aba candidates ninga shi abesimbireho abarikugaba sente, abarikugaba emyonyo, abarikugaba sabuuni nabo nitubagira ngu ekyo nikihenda amateeka ga Electoral Commission. Aisha Nsubuga, orikwebembera eby'oburuuru omuri Kabale, yaayoreka ngu ebyaro rushanju 28 nibyo birayejumbire omu karuuru aka kandi eby'okukoresa byona byasindikirweyo. Buri kyaro kiine register yakyo ate buri byaro bwetuba tukoze assessment kubanga okuva lwetwatandika oku registeringa tubadde tugenda tufuna enamba nti no mukyalo nga Makanga tulinayo abantu 35, mukyalo nga Kitumba cell oba wa wonna tubadde tufuna statistics zino naye nga nkugamba ntino tewali kyalo kikka bantu kikumi. Ebyalo ebisinga birina abantu kikumi n'okwambuka ebyalo ebisinga. Kimwe kyona kyahwire, akaruru n'akanyenkyakare aka nitwenda kugumya abantu na munonga abatuura ba Kigezi ngu eby'okwerinda biboneire, nyenkyakare mwimuke muze kuteera akaruru kaanyu. Ebifo bingi tubirabye bigenda kuberamu muyinza okuberamu akavuyo ko tekabulamu mukulonda ate ddala kano kubanga it is lining up kusimba nyiriri ako ko kaba ka attractinga nnyo okubeera nga abantu bafunamu embiranye obutakkaanya so kati kyetukoze tu identifyinze ebyalo ebyo. Ahu twaza kukorera amakuru aga, abarayebembera eby'okwerinda omu kuteeza akaruuru aka baaba bari omu rukiiko ahari Kabale Police Station. Omu disiturikiti ya Kamwenge, abeebembezi b'ekibiina kya NRM hamwe n'abahagizi ba NRM baahendera ehururu y'okurondera abakwatsire ebendera y'ekibiina kya NRM akaruuru. Actually nka Kamwengye ninyesiga ngu flag bearers baitu bari kurungi tituri kubi however much twinemu bamwe aba independents kwonka kusherekye ngu tutebekanise nka district actually completely well off. Owa movement nikiza kunyamba twagyenda Kyangwanzi ninga nabeeta omu rukiiko tugaaniire gye ahabw'okuba abandi nibatsigarayo. Hati tokureba abandi baaba bari aheeru, purezidenti ayetsire aba muvumenti baagaaniira baabagana ebi waaba itwe nituza kurwanirayo. Mazima muvumenti ninga NRM nka gavumenti erikwebemberwa purezidenti waitu Museveni twine enshonga nayo ahabw'okuba waaba noshanga nk'omu ihanga ryaitu hatarimu duka duka ngu bakufurura waaba empungi ngu oze kuhungira nkoku oba Kyangwali oba nkahi nyowe nkanye nimba ninsiima muvumenti ngu ekozire gye. Abatuura nibagira ngu obwahati betebekanise kuteerera abo bonka abehaireyo kubahisya obuheereza burungi. Nyowe nindeeba nka village yaitu nekiburaburamu na munonga nk'omu by'enyegyesa ahakuba omu kyaro kyaitu eki twinemu abaana baingi abatarikushoma. Na nimbashaba ngu mwije eka. Abari aha mugambire abatari aha. Orunyerere nk'oku twaba nitukishaba, imwe bantu ba Ruhanga mwe, nitwenda ngu rwekoone. Gashakwa Nelson ahimbisibwe na Anthony Atwine.